الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا رب كلام خوي قديم قرآن كريم فما حفظه عمل كرنا به جمرة ميسر بكي بكي نور جمرة الدنيا ده تقبر مدى وقتكم رأب حشتي هرب بالحضور خدي الرجيم جمرة بكي نور القرآن يقول كلامك. درس ما تفسير كشاف سورة الرحمن آيات 46 بديك شندجي كحتى كده يا خدا بك نصيب. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف جوان كسك بترس مقام ربه بترس قايم بونا حزورا رب خدا وجبونا حساب او خالق وی بنا حسابي ويجي سؤال بك اجبي روجي بترسى وبأمريا ربي خدنك وياخد. ولمن خاف مقام ربه ايكو بترسى يعني تبني حاكميته ودبني گوزتما خالق خدایه و جه بترسه و به امری اوی نکه جوان را جنتانی دو جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان وكجا نعمت رب خو ای گل جن و انسانا وكجا نعمت خدای خو انکار تکن اوانا قنجه کوی خدا لوکریه و لوک زواتا أو هدو جنتي أثناني أو هدو جنتي تشي تشي فيكيا نعمتا زبزا ميوة يا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر والله. اشتكو أوان هدو جنتا هر تشتوان دا هر تشي تهيه فبأي آلاء ربكما تكذبان ومكيجا نعمة ربكم وإنكار جيت بن تكذبان. فيما دوان جنة دا يا ربي مسلمان أزمة ورا نصيب يا ربي آمين. عينان تجريان دكاني هنا أوان كان يا مرو كدا بيجا بويدا دارن برجور دا برجر دا راسي دا طريقاني دا بني خاني دا شو بيجد بأن من مردانا وحد جاري بني. فبأي آلاء ربكما تكذبان بكجا نعمة ربكم وإنكار فيهما دوان فاك جنة دا من كل فاكهة زوجان جهر فيكي تفتتن جوت جوتن. فبأي آلاء ربكما تكذبان كجا نعمة ربكم إنكار متكئين أذ من خاف مقام ربه كجن إنس أو متكئين على فرش بسر هنكي مفروشات كتنا راخستن بسر رودني أوان فروشات وان دوشك وان جي بطائنها إيشيوان من استبرق جهدريش قالنده وجنى الجنتين و شناندنا yani feki و زبزه و meyve çiçek و mer koparmış ki جوان her du cennetacı dani ew jî nêzîkî merve rûniştî ji piyatî ve zelandîtî çawa me destê xurakê li ber destê merve ew xwar dibe destê merve digihîjê ki meşxura pê dixwe faydalanmış dibe. Ya Rabbi tüpki nasip. Wallah pirçikî xweş e. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban Kija ni'metê Rabbê xwe hûn înkar tîne ey gelî cin û însan vana ni'metê ku Xwedê Teala ew ê bide ê ku ji hudûda tirsa Xwedayê xwe bêemriya wî nake û ji xwe re emelê baş qenciyê dike. Welimen xafe meqame Rabbihî mewqîfehullezî Mewqûfê Xwedayê ku yeqîfû fîhîl îbadû disekinin di wî mewqifî de îbadê Xweda disekinin jî lîl hîsabî ji bo hîsabê yewmel qiyametî roja qiyametê ku her kes disekiniye li benda Xaliqê alemê hukm dike di navbeyna wan de ehlê baş bi bal mukafatê ve Erê xerab bal cehennemê ve a ê ku ji vê wuqûfa di huzûra Rabbê xwe bitirse û bêemriya wî neke ji wan re cennetan heye. Heqîqeten meqama Rabbî meqamê hîsabê yewmel qiyametî ye dê be. Yewme yeqûmun nasu li Rabbil alemîn yanî ku dibê kî Weylun lilmuteffifîn ellezîne îze ktalû alennâsi yestewfûn Ewanê ku di kîlo, di metrê û di di ölçekê de kêmasî didine xelqê, cehennem ji wan re be. Elâ yezunnu ulâike ennehum meb'ûthûne li yewmin azîmin yewme yeqûmun nâsu li rabbil âlemîn Di wê roja ku însan ew ê rabe, Ji bo Xaliqê alemê ku ew ê hîsab bide, a ji wê rojê qeyban însana natirsin. Ê ew yewme yeqûmun nasu li Rabbil alemîn roja qiyametê ye. Dime lîmen xafe meqame Rabbihî meqame Rabb ev jî çi ye? Ê roja hîsabê qiyametê ku însan bisekine ji bo di mewqifê hîsabê de ku ew ê hîsab ku Teala ji wan bixwaze a ew ê roj. Ve nehwuhu benzerê vî limen xafe meqame rabbîhî benzerê xafe meqame rabbîhî limen xafe meqamî ê ku bitirse ji meqamê min yanî ji wuqûfa wî ji bûna hîsab li ba min ê ku bitirse. Sûreyê Îbrahîm. Ve yecuzu ewha jî dibe, En yurade bi meqami meqama rabbîk ve limen xafe meqama rabbîk ku dibêje dibe ku ev be, Ennallahe qaimun aleyhî yanî meqama rabbîhî yanî ku qiyama yanî ku ew di binê gözetima Xweda ye, Xweda qaîmê li serê ye yanî hafizê li serê ye, Xweda ew çi dike? Xweda bi kirinê wî dizane, muheymînin û Xwedê Teala qudreta û î xaliqî li serê heye. Îca ku ev meqame bi mana qaîm û hafiz û muheymin be, min qewlî Teala, Efemen huwe qaîmun ala kulli nefsîn bîma kesebet. Di ayetê kerîme di sûreyê Ra'd de Efemen huwe qaîmun ew evê ku huwe ew men qaîmun ala kullî nefsîn yanî hafizê li ser tamamê nefsa ye. Yanî ku tamamê nefsa di binê kontrola wî de ne, di binê heymeneta wî de ne yanî di binê qudreta wî de. Awa di vir de jî di ayetê kerîme de qaîmun bi mana Qaîmun aleyhi hafizun muheymînun qadîrun aleyhî tê. Di meqama Rabbihî jî dibe ku bi wê manayê be. Fe we xaliq yuraqîbu zalîke fe we yuraqîbu zalîke fela fe we însan yuraqîbu zalîke rîayeta muraqibeta ku xaliq Qaîmê li serî ye û ev ya di huzûra Xwedayê xwe de wê here wê derê, fela yecsurû cesaretê ala masiyetî li ser bêemriya Xwedê nake. A ev ê ku bibêje ez di binê kontrola Rabbê xwe de me. Û Xweda reqîb e li ser min û qadirê li ser min e û nikare cesareta ku bêemriya neke û berê xwe bide taet û îbadetê Xweda a ji wî re vê cennetê heye. Weqîle, qîle gotiye hiwe ev meqamin muqtehîmin gotiye zayîde ye, kema teqûlu tu dibêjî exafu canîbe filanîn yanî exafu filanen e. Yanî ez ji terefê wî ditirsim, yanî ji terefê wî de tişkî bê serê min ez ditirsim, yanî ez ji wî ditirsim demekî ku ew ji ew tişkî bîne serê min demekî. Vexud de ji xwe mana terefê wî ditirsim tiştekî, yanî ku tiştekî were ji terefê wî de yê were ji min re, çimkî jê ditirsim her anî çi ew kare bi xwe ya bi xelqê zirarekî bi min bike. Yanî canib di vir de mana zêde ye çawa meqam jî di ayetê de zêde ye. Ew saate got. Xîle wisa got. Mene. Ve fealtu hâzâ limekanike. Min vî îşî kir ji bo yanî lîke yani esas lîke ya vê lîmekanî leke yanî ji bo ez jê te min kiriye ama mekanîke wekî ku tiştekî wî daha mezin dike wî bilind dike. Yanî ji bo qonima te, ji bona kariyera te, ji bona şen û halê te, ji bo ku tu însankî bi qîmetî qedr û qîmetê te. Belê. Hale Apo şair jî gotiye di tabîkî ser eşqê ye. Gotiye ze'ertu bihil qeta we nefeytu anhu pêşiya wî deviye ye. Wema in qed weredtu li wesli erwa aleyhi teyru kelwereqil lecînî ze'ertu bihil qeta we nefeytu anhu meqame zi'bi kerreculil le'înî. Bê wema în yanê rubbema în. Gelek av qed weredtu ez waridê avê bûm li wesli erwa ji bûna ku ez bigihîjim Mehbûbeta xwe Erwa. Erwa kî ji qebîla Qureyşiya ji torina Hezretî Ebdulmutalib ji wan însanê ku hatine ba Hezretî Muawiye radiyallahu teala anhu ve an cemî sehabetî û li wê derê pir olayiyê xeberdanê pir îlgînç olayiyê pir îlgînç kiriye îşte li heyata wê behsa El-Wafidatu ala Muawiye dê binêrin ku navê yek ji wê Erwayê ye û yek jî ji qîza waliyê Diyarbekir navê wê çi ye? Qumandanê Hezretî Elî yê ku jê dibin divê wehel wehel se'aret dunya îlla wala navê wan El-Eşter El-Eşter e çi ye wala? Îcab nake em em naçin. Eşter e Eşter texmîna min. Min got îcab nake em. Ema wisa hate bîra min got temam. Em lê nanên boş. Dibê eleyhi teyru ma li ser wê avê teyr hebû kelwereqil lecînî wekî ewan pelê darayê ku dikevin ha hewqasa ku li wê avê anêka teyrikî dora wê avê pir bûn û ez jî min jî xwe da ber wê avê min digot bere kiya marokî erwa were çavê min pê keve. Seyda ev lecîn ne mana pêl ya av, gol filan. Na Seyda. Wereqil lecînî dibê el lecîdu ma yetesaqetu minel wereq. Tamam, tamam. Pelê dara ku têne xwar. Tamam. Ze'ertu bihi el qeta tam bi yanî ze'ertu fihi el qeta bi berî teyrika dida we nefeytu enhu û min dûr dikir jê wî meqamî meqam yanî meq ez zîb min gura dûr dikir. Kerreclî leînî, wekî ku tu darikekî datînî û cilê mêra lê dikî, ji bo ku heywanê kûvî yanî yirticî, gur û mir nêzîkî wê derê nebin û ya ziraetê te heywan meywan hicûm nekin bê wela wa merivekî nobetçî ya halbûkî cila li darê darika kiriye, destê awa kiriye serî kî jê re çêkiriye şewqê daniye ser serî wî a îşte dibê min jî bûye away wekî ku wî fotoğrafî wî heykelî ku wisa çêdikin ji bo heywana a min jî xwe da wê derê ji bo ku ez erwa bibînim mala min çortan ve çavê min erwa. Belê. Oldu ya bu meqam mezîbî meqam zêde ye. Belê. Yurîdu ve nefeytu anhu zîbe. Fe in qulte lima qale cennetanî. Gotiye ve limen xafe meqame rabbihî cennetan. Men. Men xafe meqama rabbîhî eger ku ev jî însana rabe îcar çima divê tu cennet cennet çi ne? Ya qultu ez dibêm kî el xîtabu lîsseqeleyn xîtab hem ji însana re ye hem ji cinna re ye. Fekennehu qîle wekî ku ava bê gotin lîkullî xaîfeyn ji her wan her du qismê ku her du sinfê ku di wan de tirsa Xweda hebe mînkuma ji we ya gel û cin û însan ji her yekê ji we cin û însê ku tirsa meqama huzûra Rebbê xwe hebe û pêemriya Xwedayê xwe Xaliqê xwe neke ji wan re cennetanî cennetun lil xaifî el însî ew xafê ku însî be we cennetun lil xaifil cinnî ew xafê cinnî ku pêemriya Xwedê neke cennetî ji we. We yecuzu yaxud de em nevên cinn û îns em tişkî diçêkin. En yuqale ewa çi bê gotinê cennetun yusabu biha cennetekî tê sewabkirinê bi wê cennetê mukafat olaraq yanî li qarşî qenciyê wî, kirinê wî, fi'lê wî, tirsa wî ya ji Xwedê cennetekî wî ya wê Xwedê didêkî wa tudemmu îleyha bi bal vê cenneta Xwedê didêkî cennetekî dij didêkê ala wechi tefaddulî Xweda bê ev yanê ka ji bo emelê te min da te a vê cennetê jî ez dime te birê ev ya ji qenciya min bira ji te re a Rabbim çiqa qenciya te pir e ya Rabbî ew ê qenciya te taleba wê qenciya te dikin di wê dinyayê de ya Rabbî. Ke qewlî teala lillezîne ehsenû el husna we ziyade ji bo wan ê ku qenciyê bikin Xweda dibê ji wan re qencî heye we ziyada li ser qenciyê jî ku rîdaa Xwedê ye ji rîdaa Xwedê jêdetir jî ya Rabbî ji misilmanan me teva re bikî nesîb dîtina cemala îlahî. Îca gotiye zewata efnanî el xussel efnanu bîzikrî weyê efnan çi ye? Zewata ew her du cennet jî efnanî yanî ku çeşîtlî ne yanî weye el gisnetul letî teteşe'ebu min furu'i şeceretî ewan guliyê ku şu'be dibin yanî derdikevin hebo hebo ji koka ji gewdê darê derdikevin ji gewdê darê derdikevin li'enneha hiye letî evan exsanan e ku tûrîqû tel digirin we tismîrû fêkî digirin meywe digirin femîna ji van furu'ê şecerê ye temteddu zîlalû sî dirêj dibe we mînha ji van şi'ûbê darayê ye tuştene tîmarû fêkî fêkiyê cennetê ji wan dara tê çinandin. Çi ku Pêxemberê me aleyhî selatû weselam behsa dara Tûba dike dibê sîra çend qas sal e meh roje ku meriv tê de here bi hespê rewan meriv siya wê darê qepe. Weqîle el efnanu elwanu ni'emî yanî zewata ew her du cennet jî efnanî yanî çeşî çeşî ni'met wan daye. Ew ni'met jî ma teştehîhîl enfusu tiştê ku dilê meriv îştîha meriv dikişîne cazîbe ye zikê meriv dixwaze we telezzul e'yunu û çavê meriv lê nêre pê lezzetê dike. Wela ya Rabbî îşê te qadirê li ser her tiştî tu yî ya Rabbî. Şair dibêje ku di vir de efnan bi mana elwanê ni'ema be, dibê kî we min kullî efnanî lezzezatî wessîba. Lehewtu bihi wel eyşu exdaru nadir ay ve min kulli etnani leze zati ji her çeşîdê rengê ewan lezeta wesîba û ji gêncîtiyê ji tamamê çeşîdê lezeta û ji gêncîtiyê lehewtu bihi min pê lehwa xwe kir. Yanî min kêfa xwe pê kir. Wel eyşu exdaru nadiru wela heyat jî şîn bû û nadiru û xweşik bû lezet bû. Yanî her tişt bol Xwedê dabû û wî tiştê Xwedê da jî me pê kêfa xwe kir, de ya Rabbî em taetê te jî bikin, tu li wê dinyayê jî li me bêre. Belê. Fîma eynanî tecriyanî, di wê her wan her du cenneta da jî di kaniyê ku diherikin hene. Heyş û şahû, ewan ehlê cennetê ku di van cenneta da ne, evan her du kaniyê wan bi ku da bixwazin kanî bi wan di wê de da darin. Fil aalî, bibê bila re serê qesrê, wel esafi, bila bê binê çiya, hema ku da bêjin bi wê da darin. Qîle tecriyanî min cebelin min misk, ji çiyakî miskê derdikevin û bi nava cennetê de ku da meriv bêje tê ba meriv destê xwe lê dixe eger bi çenga xwe lê dixe eger bardaxa xwe lê dixe çawa dike meriv dixwe. Ve anil Hesen tecriyanî eynanî tecriyanî bil maî zulalî bi avekî berra xweşik îhdahuma yek ji wan ava et tesnîm û yek ji wan ava tesnîm e û a dinêka jî es-selsebîl yek jê tesnîm e yek jê jî selsebîl e. Tesnîm û selsebîl doğru mu? Belê zoran. Îca Tesnîm navê avekî di cennetê de ye, jê dibên Tesnîm çimkî li seriya bînayiya û qesra jî diherike. Av di nêka jî dibên Sersebîl çimkî di qirika meriv de bi rehetî, bi xweşî, bi nazik, bi sehletî dişe xwe. Zewcanî, Divê kî di ayetê kerîme de fîma mîn kullî fakîhetîn zewcanî. Di wan her du cenneta de ji her fêkî çifte çifte. Heysu zewcanî, Sinfanî, Du sinf hene, du çeşît hene. Zewcan sinfan, ne ku çift çift in demek du sinf in. Qîle ewan sinfa sinfu marûfin we sinfun xerîb. Sinifkî jî marûf e yanî her kesê wan diye wan nas kiriye, lezeta wan çi bin pê dizanin. We sinfekî xerîb e Xwedê Teala li wê derê nîşanê wan dide û ew jî jê faydalenmişin. Muttekîîne alel era muttekîîne Newara Ayetê Kerîme de ev Ve cenel cenneteyni muttekîîne ha muttekîîne ala furuşin batainuha min îstebraq Muttekîîne Nusibe alel methî Mansûbê li ser methê ye. Yanî exussu el muttekî muttekîîne de ev lil nusibe alel methî lil xaifîne. Medhe ji bûna limen xafe meqame rabbîhî. Ewa ewan ewan menê ku xafe meqama Rabbîyî ez xas dikim evana vana xasê bi çi dikim van hal û kenê wan jî ya wana ku anî muttekî ne evan mexafe meqama Rabbîyî jî palvedayê muttekîne ala furuşîn li ser hinkî yataxê û betaînuha min îstebreq. Ew hal wînim ya hale ji bo çi ra ji bo xaîfîna ra lîmen xafe meqama. Çima lienne men xafe fî manel cem'î. Çimkî di wê de men heye ya men lafzî mufred be jî mana wî cem'e loma jî di vir de muttekîne jî bi cem'ê û ku halê ji pêş demîra xafe be daha xweştir e jî. Betaînuha betaînê wan furûşa min îstebreq yanî min dîbacî sexîn ji hevrîşimê qalind. Ve îzâ kânetil betaînu minel îstebreqî wexta ku hundirê wan doşeka ji hevrîşim be qalind fema zannuke bizzehairî yanî bi dervayê wan. Ya dervayê wan ku hundirê wan ev e dervayê wan daha daha xweşik e. Daha daha parlax e, daha daha nermik e û wa ye. Feqîle zehairuha min sundusî yanî hevrîşimê tanik, parlax tanik. Weqîle zairê wan min nûr danî muttekîne ala furuşin ve cenel cenneteyni danî yanî fêkî tiştê ku ê mer ji wan ewka fêkiya qoparmiş bike ew jî nêzîk e, qerîb, Ez nêzîk. zonan çinîna çinîna wan darê cennetê çinîna wan nêz e. Yanî meriv ava destê xwe Adem dirêj kesê de çinîna ve cenel cenneteyni yanî ve cene sîmarul cenneteyni yanî mudaf Tamam. wê muqedder e yanî. Tamam. Yanî çinîn çinîna çinîna wan darê fêkiyê cennetê Fêkiyê fêkiyê wan cenneta nêz e. çinan da wan nêzîk e. Yanî Ya çawa nêzîk e? ah. Qerîb in. Yenalûhu digihîje qoparmişkirina wan çinandina wan el qaîmû ji piya wel qaîdû rûniştî we naîmû vezelandî. Yanî îcabê ku tu rabî herî ser darê û filan bikî bêvan bikî nîne. En tepa bilind jî wexta îşaretê bal bikî tê ber destê te tu radikî ku tu xwedî vezelandî. Baş e. Ve quri'e ve cena ve cîna ê kesî li cîn mijar tê xwendin. Qîraet. Xelqê alemê bike nesîb ji misilmana me teva re jî înşallah. Fîhinne qasiratu terfî lem yetmishunne însun qeblehum wela can. Fîhinne di van cenneta de heye qasiratu terfî ewan hûriyê ku sadece çavê wan zilamê wan dibîne. Başka Ez kesê zonan di van cenneta de gerek gote fîhima gotiye fîhinne yanî fî hazil alatil me'dûdeti minel cenneteyn. Wan nîmetê ku Alaî, ala. hatine saymişkirinê di wan her du cenneta de di nava wan nîmeta de jî di Vana wan jî ala'a de jî yanî evan nîmetê hûriye jî hene. belê efwen nîmetê van cenneta pir in di nava van nîmeta de a vana jî hene. Yani ev fîhine demîra wan nîmetê ku behsê jê kirin ya Ah. xwe jê bal nekişand. Be belê zonan. Qasiratu terfî sadece qesr dikin çavê xwe li ser zilamê xwe ji zilamê xwe pê ve nehaya wan ji kesê heye û ne kesê dibînin ne kêfa wan ji kesê re. Weka yê vê dinyayê. Ya Rabbim tu bikî nasîb. Lem yetmishunne toxunmişî van hûriya nebiye însun însan qeblehum di berî xwediyê wan da wela canun û ne cin. Yanî kesekî wan wan. İlişkî wan re kiribe bibû ketibine bêlmêjiya, bêlmêjiyê wan tune ne, ilişkiyê kesê wan re nekir. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban, bi kîja nîmetê Rabbê xwe hûn înkar cîne. Evana Xweda nîmet olara dida ewanê ku xafe mexewna Rabbê. Keennehunne, sankî ku evan horiya el-yaqûtu wel-mercan, wekî yaqût û mercan in. Yaqût û mercan in. Yanî durr in, încî ne, wekî încîya ne, xuşk in, parlax in, spî ne, gurçikê sûretê wan, lêvê wan jî sor in. Febieyyi alai rabbikuma tukezzîban. Kîja nîmetê Rabbê xwe û nîkar cîne. Hel cezaul îhsanî illel îhsan. Nîne cezayê qenciyê îlla qencî. Yanî ku hûn çiqa qenciyê bikin ew ê Xwe Teala jî daha zêdetir qenciyê bike. Hûn mêrin bikin û yaxud hûn jinin bikin ew ê Xwe Teala jî qenciya we zêde bike. Febieyyi alai rabbikuma tukezzîban. Divê fîhinne fî hâzihil alâil ma'dûdeti minel cenneteyni wel eyneyni Wan alayê ku hatine jimartin, behsa wan hate kirin. Ew çi bûn? Ew ala. Ji her du cenneta, ji her du kaniya, ji wan fêkiya, ji wan yataxa, ji fêkiyê wan aa ji van fîhinne yanî ji van nîmeta ye jî evan jina, evan hûrî. Weya fîhinne ew fîl cenneteynî. Ya di van her du cenneta da ye. Ê pekî cennet du don e û hinne jî pirr e, ji bo cem'ê re ye. Çawa demîra cem'ê bi bal di diya va dikî, dibê heyra li îştîmalîhima ji bo ku evan cennet di her du cenneta şamilê ela emakîne we qusûrîn we mecalîse, ser hinkî mekana û hinkî qesra û hinkî ciyê rûniştandinê Yanî cî pir in û pir in û pir in û bîla hed û bîla hesr û bîla her tişt. Seyda. Efendim. Seydayê Zemexşerî ewa selihandiye, îca tiştekî tê bîra min. Fîhînne fî hazîl alatîl me'dûdetî ne wisa alatê me'dûde ev ya xeyrê zewîl eqla ye. Ku xeyrê zewîl eqla cem' were, Cem' were, gere demîra mufreda muennes rac'ê balva bibe. Yanê fîha gere bigota, negota fîhinne. Fîhinne demîra ji bona zewîl eqla ye. Tiştî dibêje na. Yanê ev ya tê bîra min a. Ev ya xêra xwe paşê lê binêre û ji me re bêje sibê. Hayt. Tamam. Tamam ez wina. Bihine tiştekî din jî binerim. Tamam ez wina paşê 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 ebra ders biqede tu li viya binêre. Belê belê. Peki. Bihine qasiratu terfi ê. Ew fîl cenneteynî lî şîmalî me ala mekane ve qusûrî ve mecel. Qasîratû terfî nîsaun, hinkî pîrek hene yanî hinkî hûrî hene, qesserna absarahunne, qesd dikin nêrtinê xwe, çavê xwe, ala ezwacîhinne, li ser zilamê xwe. Yanî di vir de îşaret dike Seyda qasîratun yanî sifete ji bûna mewsûfekî muqeder ku nîsaun e ne wisa? Nîsaun qesserna. La yanzurna evan hûriya nanêrin îlâ xeyrîm ji ezwacê xwe ber kesê nanêrin. Lem yatmîsil însiyatî îlîşkî bi wan însana ê ku hûriyê ku îns in. Îlîşkî wan re nekiriye mînhunne ji van hûriya ehedun kesekî mînel însî ji însana îlîşkî wan re nekiriye. Welel cinniyatî û îlîşkî bi cinniyete re wan hûriyê ku cinn in jî îlîşkî bi wan re nekiriye, ehedun kesekî minel cinnî ji cinna. Ya ku dibê lem yatmîshunne tams xwîna bêlmêjiya heydê ye. Yanî demek kî di wê de ev ya jî tune, ew bêlimêjiya heydê jî tune. Wehada delîlun ala ennel cinne, cinnê dinyayê jî yatmîsûne, ew jî dikevin bêlimêjiya, kema yatmîsûl îns, çawa ku pîrekî însan dikevin bêlimêjiya, ê cinna jî dikevin bêlimêjiya. We quri'e lem yatmîshunne nexwe tê xwendin lem yatmishunne bi dammîl mîm. Qîle hunne evan hûriya fî sefa'il yaqûtî we beyadil mercanî di sefa xalisbûna yaqût de ye û di spîkaya mercan de ye. Bi xandî mercana ji mercana spîtir in û ji yaqûta jî parlaqtir in. Belê. Ve sîgaru durrî ensa'u beyaten. Çûkê durra daha spîkaya wan daha xalis e, daha parlaq e. Ji ê mezin parlaqtir e. Qîle innel hewrae ewan hûriyê cennetê telbesu seb'îne hulleten 70 cilê ku sûsê li xwe dike feyura mix û saqîha tê dîtin mêjiyê çîpa wê mîn weraîha ji paş van hulla. Kema yure eş-şerabul ehmeru fî zicacetil beydai, Çawa ku tê dîtin vexwarina sor di cama spî de ye. Wala eqlê me pir nagihîje kî hema min bên ya Rabbî tu bikî nesîb pekê. Belê. Hûn jî qene bên amîn ya. Amîn amîn. Ha xwe bêjin. Were ku tu bêriya wê der bikî tu herî em ê ber te kevin neçe eyra. Hel ceza'ul îhsanî fil emel, Mukafata ê ku di emelê de qencî bike nîne, îllel îhsanu îlla qenciya fis sewabî di mukafatê de ye. Wa an Muhammed binil Henefiyye, Muhammedê kurê Henîfî radiyallahu teala anhu, herhalde kurê Hezretî Elî texmîn dikim, Hiye musecceletun lil birri wel faciri ey murseletun yanî hatiye şandin ji başa û xeraba re yanî ji her kesê re. Yanî enne kulle men ehsene uhsine ileyhi enne kulle men ehsene uhsine ileyhi ve kulle men esae usiye ileyhi. Yanî ku vê atê hel cezaul îhsanî îllel îhsan ev ya musecceleyek ye, tescîlek ye, yanî mutlaqiyetekî ye, Na na ez zonan. qeysizekî ye. Musecele zanî çi ye zonan? Yanî weka musecele yanî Hatiye muhurletmişkirin e. Ehîdname, ehîdname ha. Weka weka. Yanî wekî qeydekî ye, wekî ku Beraetekî ye yanî tiştekî ewha. Wilo musecele ne ewel o ez zonamet. Her kesî re umûmî ye kî her kesî faydalanmiş bi. Kî bixwaze zirarî bibîne dibîne kî xwe xerayî bibîne dibîne ew qas. Na na wala wisa musecele wisa navê ma ez zonan. Musecele yanî we ji teref Xweda da yanî wisa ehîdnamekî hatiye antlaşmakirin hatiye îmzalamişkirin kî ku çi Ji cezayê qenca qenciyê yê xeraba xerabî ye ewsa. Hêviya ji her kesê re ye yanî sadece maliyê bêkî ve nine. Erê ya belê. Welê musecelet ey murseletuna ha. Yanî enne kulle men ehsene uhsine îleyhî kî dibe bira bibe qencî bike wê qencî bal va bê kirinî we kulle men esae usiye îleyhî ê ku xerabiyê bike wê xerabî jî bê Ah yanî Xweda ez olan Yanî belê belê yanî bi kurmancî divên jê re bên peyname weka weka em bêjin mesajekî ya weka mesajekî îlahî ye ji her kesî re. Kî qenciyê bike wê qenciyê bîne. Te vê qençkiro bi xwe ra kiro, xerakiro bi xwe ra kiro. Dibêjin ya a ew a. Ha. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Bes e zor. Bes e.